Cek diri mana bagian no. Cetar di alun-alun wir saung ngaling-aling wangawayang ngaraga sukma sukmayang padang raga pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang kunjung gunung panjang nyelautan. Gebang patikan siwalan tunggal bang menunjukkan orang banyak, tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddha Sarawak. Buddha orang dulu, Sarawak orang sekarang. Mengajikan Panca Duria Pancalima Duria merupakan angan-angan menyebut Siliwesi Braja Wisesa amarah lua masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rep sirap kadapuana linggih gemura gemura segara. Ceceblok tetek iman kedebong mapak buana clear langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang-dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Anak ceraka wetan data sawala kidul mangga batanga lor pada jaya nyekulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Data pitana anenggih nanggri pundi ingkang kaeka adi dasa nama Purwa eka sawiji adi wong ngaluwih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan. Senajan kata titahing dewa ingkang kasongan ing akasa kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados tegal karang tumaritis bubukaning sinarita. Kilura Semar Badranaya diada putra Cepot Dawala maupun Nalagareng yang sedang mengadakan musyawarah soal kehidupan di Tegal Karang Tumaritis. Cerita masing-masing putra Ki Lurah Semar Badranaya merasa nyesal pada soal kehidupan. Sebab menurut anak-anak Semar ngan susah aja susah hidup selama ada di Tegal Karang Tumaritis. Ya inilah Tegal Karang Tumaritis yang jauh dari perkotaan, jauh dari keramaian. Jang, aeh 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 anak gua cepot dawala ada jang. Udel garing cepot membingung lihat keramaian. Dulu masih sawah, karang udah bagusan di sawah sama di kampung. Bahasa Inggrisnya megundam jang. Coba tolong dipanggil mana anak-anak bapak. Abdi cepot aya naon kitu bapak? Ada yang mau bapak sampein di hadapan anak-anak? Duduk dulu. Saya gareng bro, ada apa bro? Coba ke orang tua temani bra bro. Gaul coy, gaul. Duduk, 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 duduk. Bro, how are you? Baik, Presiden mana? Oke, thank you. Asik juga, ada dangdut ada. Janda pirang ada, janda pirang. Janda pedok. Janda butut mah jangan dikeluarin. Giginya riomong pulang. Putra Semar Pongkin Nusantara. Si putra lalagare Putra Semar Nusantara. Man, biar kita miskin nggak punya apa-apa, tapi hidup kalau kita lawan hiburan mah nggak kerasa miskin kita yang mana. Biarin beras mau mahal, kayaknya yang penting mah kebeli. Sebab yang namanya hidup mah jangan lagi kita nggak pikirin, kita pikirin di waktunya belangsak mah belangsak. Kukuru-kuru awak, bawa enjoy aja, bawa enjoy. Pak, jadi itu bapak mau ngejual yang ada pohon petenya? Si Tah. Udah ditawar-tawar terus, Pak, sama Galaxy, pindah aja, Pak, supaya megang duit gede. Eh, duduk. Susah mata aki-aki diajak megang duit iman. Kita pengen punya motor yang gede man, yang Yamaha nemek mek mek apa. Wayang usik udalangan selama hirup ku Gustina. Panongkin, ada panongkin. Gumalar di alam dunia. Pak Ongkina Pekayon Jaya diserangan Pareta di deui ano mana. Pak RT Yani. Gumelar di alam dunia. Boga watak beda-beda Pareta Yadi, Pareta Yadi beda beda beda. Boga ciri anu pasti pongki. Tidak. Buka pintu. Pareta Yadi ngangkik ngangkik di diri. Wayang usik kudalang Pareta Yadi pakayun deui anu bade. Aturan Pareta Yadi kapayun payun payun. Pak RT Yani. Pak RT Yadi anu mana diserangan Pak Rusma Pekayon Jaya anu anu mana diserangan Pak Ongkina Pekayon Jaya Pak Rusman Pekayon kapayun deui. Pak Rusman. Wayang musik kudalang Pak Rusman Jama hirup Pak Haji Misi udalangan. Sepuh Pak Haji Misi sehat. Pak Rusman diserangan Pak Haji Misi aturan kapayun. Pak Haji. Misi diserangan Pak Rusman Pak Haji Misi Pak Rusman Pekayun Jaya anu mana. Kumaha di alam dunia Pak Rusman Pekayun aturan Pak Rusman Pekayun kapayun deui. Coba Semar kuncung dan anu Semar kuncung yang gegelar ning alam wayang aku miraga sukma ya miraga sukma. Sifatnya anak kalipun bapak juga pengennya mah sama sama yang lain, hidup serba ada, hidup serba punya, hidup pengen senang kayak yang lain, pengen ini tinggal bayar, pengen itu tinggal beli. Tapi pada dasarnya manusia hidup di alam dunia mah udah ada takdirnya, udah ada takerannya, kalau kayak beras teh. Kalau emang ukurannya seleter mah udah mau lebih dari seleter. Hah? Iya, emang yang namanya hidup manusia, kita disuruh usaha, kita disuruh ikhtiar, kita disuruh nyari, tapi selebihnya mah kudu bab yang namanya kebahagiaan mah nggak kudu-kudu banyak duit, nggak kudu-kudu pangkat tinggi, nggak kudu-kudu punya bini cakep. Kalau bahagia mah bagaimana kita nerima hidup, ya man. Bakal paribasa yang namanya hidup mah dibawa senang bisa senang, dibawa susah bisa susah. Kalau kata lagu teh mah, dari apa sebab bapak bisa ngomong kayak gitu? Udah banyak contohnya, bukannya tibang sekedar omongan. Apa contohnya? Pangkat tinggi, gaji gede, rumah bagus, mobil mewah, entar-entar udah bercerai rumah tangganya, entar-entar udah kejerumus narkoba. Kalau menurut kita mah yang miskin kurang apa coba? Tapi itu menurut kita, yang ngerasain mapan beda. Semakin banyak duit kita, semakin banyak keperluan. Semakin banda kita banyak, semakin yang kita pengen juga lain. Kalau melihat orang lain mah kelihatannya enak, yang kita kata enak melon tentu. Hah? Hidup bisa bahagia, hidup bisa senang kalau kita bersyukur dengan apa yang kita punya. Kalau soal namanya bebanda mah begini anak, jangan terlalu ngeliat ke atas. Sebab kalau kita terlalu lihat ke atas, aturan gak kecemplung bisa jadi kecemplung. Tapi kalau soal ibadah harusnya ngeliatnya ke atas. Jangan lihat ke bawah. Dari apa sebab? Orang-orang mah sholat udah pada rajin, puasa ongkoh, kita mah belum ngejalanin acan-acan, ah nulan yang di sono.